Aleyküm kardeşim benim. Aleykümselam, hoş geldiniz. Usta hoş bulduk. Raşit gönderdi mahalleden. Senin ismini verdi dedi. Tombala Raşit. Aynen, Çocukluk aynen, arkadaşım, aynen. hoş geldin, hoş geldin. Başka sizin şartlar ne şimdi? Güzel kardeşim, sabah 8'de işe başlıyorsun. Evet abi. Akşam 10'da çıkış. Akşam 10. Evet kardeşim. Sen hayırdır akşam be 10. abi? 10 ne yaptın be abi? Kaç para vereceksin abi sen bana? Kardeşim, asgari ücrete zam geldi, iyi artık. He. 8500 lira. Ya falan sen geldi. hayırdır be oğlum? Ben onda çıkacağım buradan. Sosyal aktivite yok, bir şey yok. Biz gidiyoruz arkadaşlarla. Bir şeyler yapıyoruz da. Sen beni nasıl kısıtlarsın be abi? Kardeşim- Ben burada çalışmam kardeşim. Ben Raşit'e de iki çift lafım var. Beni nereye gönderiyorsun be oğlum sen? Kardeşim- Ne buraya geldik, ne çorba verdin bana, ne çay be oğlum. Gel de mahalleye, abilik göre. Kardeşim, tamam. Tamam mı? Kardeşim, Bırak be oğlum. Yanında bir ilan daha var şimdi, ona bakacağım ben. Kardeşim, Tamam sen istersen takıl. bir otur, Sağ ol be oğlum, sen ne işin var be oğlum?